Kaya waking video tangay ni king eskwela ning masamat. Wako kutang kay ni king baryo masamat kumibait. Bistaman metong man tanaman na samat. Wala ko pangikit kaya ni. Iti bilang kapigagan na kano kapag masusyan kayong brigada eskwela. Brigada ne. Burgada. Ngayon school year 2022-2023. Makanyan mo naman kayong karelang proyektong READ. Ang mga baldugang Reading Enhancement and Advocacy Development. Iti di kanya kayong pamamasa, muking English, ang pong Tagalog. Nunay kayong Kapampangan, kambening MTB MLE. Pag nasan kong panatilyan dayong pamanga pampangan karenganak, kinder hanggang grade 3. Banting upayang parandam karela ing lugod, ampon kapag masabalan kayong amanong siswan. Nakalasalamat kang Ma'am Lodi Aguilar, Ma'am Ana May, ang po kayong principal tamo, Ilowi Lupos. Kung na akong kakatak, pag-umpisan tani. Maya po oras, labot Kapampangan. Sa imantalanong kuning pami katagon, mita ko kaya ning Masamat Elementary School. Kaya ning barangay yung no rin ko mibait, meragul. Kanita, lapang eskwela kaya niya, ngayon, basulit yan ang eskwela ngayon, lalakad ko kanita yung panlumakan. Ganyan man, kaya kaya ngayon, kaya katamong principal, Louis Lupos. Kaya katamong Tegalugan ngayon, yapin yung kadwandalan at anam, dakal nala. Tegalugan video. Yung kaya katamong contributor Miguelito Meneses. So rin nga manong rin, ba't lang kang Miguelito? Mike. Nung lang putang kanini Mike, kay kako ipasa na. Kanya man, pag-umpisan tane, yung mumunan dili, nga manong may luwag-luwag. May luwag-luwag na yung kabilyan dangeri. Yung may luwag-luwag, Tegalugan niya yan. Yung mas manayon ang Kapampangan, Minawa. Mapin. Ing kadwa, pairal, Tegalugan niya. Mas manayon niyang mano kayong Kapampangan, ing Paganan o kaya naman takikyan. yan, wapin. Ing katlo, simple ay ini eh. Ing gagamitan da kareng bini ne. Buti lara kareng bini. Ing mas manayon ang Kapampangan, Ing manayon na pong Kapampangan, binutil o bunitil. wapin eh. Simple ay ito eh. Binutil, bunitil ne. Ing kapat, ing amano, milusot, Tegalugan niya yan. Ing mas manayon ang katulid kayong Kapampangan, Miyalsot o kaya naman milob. wapin. Ining kalima. Makatulay balo ko rin din damay kini. Nanggigigot ano. Nanggigigot yung nanggigigot yung reta retang korni karata kareta. Nanggigigot yung chirya ano, ing nanggigigot. Makarinin tutuna. Ing mas manawin ang katulid kay Kapampangan, Manggigot. wapi na manggigot siya mo. No ko rin di bating nanggigigot. Ining katukino, yung amano, aplusan mo na yun kanakong bitis, masakit siya ako, yung aplusan, Tegalugan niya yan. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing Bikasan tayang apisan. apisan. Itutunin, bigkasan. Tegalugan niya naman natin ito. Yapsi yata yung katulid na yung bigkasan. Din nga duwang tauli, bistaman, malyaring tanggap nila, dapat palamig kimulo. Ne? Ing mumuna, panukli, ne? Ing mas manawin ang katulid kayong Kapampangan, Panyukli. panukli mo, panukli, ne? Ing taulindili, pantabas, kimuya naman, mas manawin niya kayong Kapampangan, Panabas. panabas siya mo, le? Deta na mo, at panay kong sasabyan, patse Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo, ne? Den kay katamong anak, den kay katamong apo, paneta lang pangapampanganan. Tala Tagalugan na iyo pigaganakan. Magbiasa laring Tagalog din ang pong English. Putang mag-aral nila. Iyo pigaganakan. Kailangan da nga kagisingan ing karelang pangakapampangan. Tang karelang pangatao bilang Kapampangan. Manong patse den kay katamong anak, pareho lang Kapampangan din pengari. Kay ba't
Nakagisingan da rin de nga Tagalog laman manong ito. Uh, Kailangan pa nga pampanganan tala ne de tanamo at nakalasalamat kay kayo ngan Luid tamo nga nakalasalamat Sir Lowy at sana ining pamagumpisa na ning pamag-aral ngayon ni kay ning school year 2022-2023 maging successful ya maging tagumpay sana kay eskwela kay ni Masamat. Nakalasalamat Luid tamongan. Luwid damungan, Kong Rijay, dakal mo naman pong salamat king oras sa dinakiyo kay kami. Kaya ni King Masamat Elementary School, bistaman busy kayo, marakal kayo gagawan, dininan nyo kaya pong oras bang pisabyan tala, diyang sabli mong oras, dening Kapampangan, yakuman, ikit ko la deni, talagang wapin naman, pati inganak ko, ning kay pak, sabi niya Tagalog, yan it's a wake-up call, lanapin ka na ako na pagsabyan nilang miyang Kapampangan. Manyaman, ing amano, Kapampangan niya, Kong DJ. Pasibayo, nakalasalamat itanamo po. Salamat po.